פרשת ויצא, היינט איז אביסל א אנדערע שיעור, היינט האב איך געגאנגען מיט די בחורים אביסל אויף א שיינעם hike ארויף צו די העכסטע בארג, איינע פון די העכסטע בערג דא אין א rain forest, אבער איך וויל עכט איך בדרך מען גייט לערנט מען א גאנצן צייט, און היינטיגע שיעור איז גע sponsored אין honor פון די חתן וכלה, וואס זיי פאר זיי חתן איז יעקב בן דבורה, די כלה איז חיה רחל בת עמליה פערל. זיי זאלן האבן א געזונטע beautiful ערליכע הייליגע לעבן, די שידוך זאל עולה די זיווג זאל עולה יפה זיין, צו זיין א קשר של קיימא ביניהם און עד עד, און אלע גוטע זאכן, און פאר דעם מחותן יואל בן יהודית און אלע מחותנים, זאל מען אייביג זיך קענען פרייען געזונטערהייט, אמן אמן! ס'ווערט שוין באלד טונקל און זיי זענען אויפן שפיץ בארג, 3050 פיס הויעך, elevation, און זענען top of the world אויף א גרויסע טורעם וואס איז געבויט געווארן 87 years ago. און אונז גייען מיר דא לערנען פרשה תורה, און אזוי ווי ס'ווערט אביסל טונקעלער גייען מיר אראפגיין מיט לערנען נביא, כתובים, אזוי צוביסלעך צוביסלעך, בשעת ווען עטס זיצן אין ענקער comfort, זאלט עטס וויסן אז מ'האט געשוויצט דערפאר. און דער עולם איז דא, די בחורים מ'קען חמוד האלטן אביסל מוקדם ומאוחר, ואין מוקדם ומאוחר בתורה. יעצט גייען מיר תורה, שכוח פאר די היינטיגע sponsors, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט. זאגט די הייליגע תורה, ויקץ יעקב משנתו, אונז האלט מיר שוין אז יעקב האט זיך אראפגעלייגט אויף די שטיינער, און האט געבעטן אז עלי אני צדיק את ראשו, די שטיינער האבן געבעטן, איך וויל ליגן אויף דעם, איך וויל ליגן, איך וויל זיין די זכות אז די בחורים זאלן זיין אויף דעם שטיין, אלע שטיינער האבן געבעטן, און ווייל אלעס וואס שטייט אין די תורה איז טאקע א מעשה וואס איז געשען דעמאלטס, און ס'איז אויך א לימוד וואס ס'זאל זיין פאר אייביג, but ס'איז אויך א story that keeps on happening, it's a live document, ס'איז געשען די גאנצע צייט דארף מען זען וואס מ'קען פון דעם לערנען, אין דעם פסוק לערנט מען אזוי, ויקץ יעקב משנתו, יעקב, ווער איז יעקב? אונז בני ישראל וועקן זיך אויף פון זייער שלאף, ויאמר זאגן אכן, יש השם במקום הזה, ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, אויף די פלאץ, ואנכי לא ידעתי, און איך האב דאס נישט געוואוסט, דארטן איז געווען די מעשה האט זיך אויפגעוועקט אין חלום, און ער האט געהערט אז דא איז א אין זה כי אם בית אלוקים, און דא ווערט ער געוואר, wow, וואס גייט דא פאר? אנכי לא ידעתי, ויסער יעקב משנתו ואמר, בקשתו איז יקרא השם שרי בעשרה דיין, וענו לה ועשה יהודה, ויראו, און ער האט זיך דערשראקן ויאמר געזאגט מה נורא המקום הזה, ווי פארכטיג, ווי awesome איז די פלאץ, אין זה כי אם בית אלקים, דא וועט זיין דאס בית אלקים, דא וועט זיין די בית המקדש וועט שטיין, וזה שער שמים, דאס איז די טויער צום הימל. ודחיל ואמר, מה דחילי אסרו דיין, לייז דיין אסר הדיוט, ס'איז נישט קיין הדיוט פלאץ, על הן אסרה דרבה ביי מקדם השם, ודיין תרא קבל שמיא, דאס איז די טויער צום הימל, קוק אן אזוי ווי מ'זאגט עפענט זיך אויף די וואלקענעס אביסל. וישכם יעקב בבוקר, יעקב וועקט זיך אויף אינדערפרי, ער שטייט זיך אויף, ויקח את האבן, דא זאגט מען שוין נישט אבנים די שטיינער, דא איז שוין איין שטיין, איין שטיין, ער הייבט אויף דעם איין שטיין אשר שם בראשותיו, וואס ער האט נאך געהאט געלייגט אויף זיין קאפ, וישם אותה מצבה, און ער האט געמאכט אויף דעם א מצבה, ער האט געמאכט פון דעם א שטיין צום אייבערשטן, צו דאנקען דעם אייבערשטן, ויצק שמן על ראשה, און האט ארויפגעגאסן אויל אויף איר קאפ. פון ווי האט ער געהאט אויל? ס'איז א מעשה פון, כ'וועל נאך פארציילן איין טאג, כ'קען נאך צוריק קומען צו דעם. והקדים יעקב בצפרא, צפרא איז צופרי, צפרא איז צופרי. און סיי ווי אז אבנו דשבה יסודוי, ושבה יסוד קומו, ואוריק משכו על רישא. ויקרא שם המקום ההיא, ער האט גערופן די פלאץ בית אל. Bethel. ואילם לוז שמו איבער לראשינו, פארדעם איז געהייסן לוז. וקרוי שמו דאסרו ההיא בית אל, איברם לוז שמו דקרתא מלקדמן. פארזעצונג נביא. אה, אין other news, זענען מיר געבליבן יא דא, ווייל אזוי ווי מ'האט געזאגט אין זה כי אם בית אלקים וזה שער השמים, האט זיך געעפנט דא די הימל ווי מ'קען זען דא, און מ'גייט פארלערנען נביא ווייטער דא. יעצט גייט דא פאר נביא, אין די היסטארישע פערספעקטיוו דארף מען פארשטיין, אז אין יענע צייטן ישעי' בארי רעדט דא, איז סוף חורבן בית ראשון. נאר דער אייבערשטער האט געזאגט געהאלטן אין איין זאגן פאר די נביאים זאלן זאגן פאר די אידן, טוטס תשובה און עטס קענטס זיך פארלאזן אויף מיך אז אלעס וועט זיין פיין. אבער ליידער די אידן זענען געגאנגען דעמאלטס און זיי האבן געמאכט אייגענע חשבונות, זיי האבן געזאגט, אה, מיר דארפן מאכן, מיר דארפן האבן deals מיט די מיט די שכנים וואס זיי זאלן אונז protect ן, כאילו די אייבערשטער קען אונז נישט protect ן, און דאס זאגט דער אייבערשטער אין נבואה דורך הושע, זאגט ער, seriously, עטס ווייסט וואס גייט פאר, ווייל מען קוקט שפעטער אין די history זעט מען אז נבוכדנצר איז געווען האט געהאט א deal מיט איינע פון די קעניגן פון פון די פון פון די אידן, און ער האט געזאגט קענסט אריינקומען אין מיין הויז ווען דו ווילסט, און איין טאג איז ער אריינגעקומען אין די פאלאץ פון נבוכדנצר און ער זעט נבוכדנצר עסט א rabbit, raw, א לעבעדיגע rabbit, און ער זאגט what וואס איז דאס? און ער גייט זעהן האט אים געפאקט האט ער געזאגט איך שווער דיך דיך ווארן דיך טארסט נישט פאר קיינעם פארציילן אונז האבן א deal טארסט נישט פאר קיינעם פארציילן האט ער געזאגט okay איך קען נישט פארציילן למעשה איז ער געגאנגען און האט עס גע use ט פאר blackmail ער האט געמאכט אזא דזשעפרי עפסטין story און האט אנגעהויבן צו גיין זאגן פאר אנדערע מענטשן איך האב א סוד וואס איך קען נישט פארציילן וועגן. וועגן נבוכדנצר, release the file, release the files, ניין, יא, ניין, יא, ניין, at the end האט מען עס יא אויסגעזאגט, און וואס איז געשען איז, אז צום סוף האט דאס געברענגט צו די חורבן, אבער יעצט וועלן מיר נישט מאריך זיין אויף דעם, צו מיר יעצט רעדן וועגן מלך אשור, וויאזוי געהייסן מלך אשור? סנחריב. so וואס איז געשען דא? אפרים, אפרים געדענקסטו ווער איז אפרים? די רייכע חברה פון בני ישראל, פון די 10 שבטים, רואה רוח, עטס גייטס נאך די ווילדע ווינטן, ורודף קדים, נאך די, נאך די, נאך די, נאר די ווינט, כל היום גאנצן טאג, כזב ושוד ירבה, א גאנצן טאג מארק האט עטס פאלשקייטן מיט deals, מיט politics, און ברית עם אשור יכרתו, עטס deals מאכטס א בונד מיט אשור, ושמן למצרים יובל, אין די זעלבע צייט שיקט עטס oil צו מצרים, אז זיי זאלן דיך protect ן, דו גלייבסט נישט אין די אייבערשטער, וריב לה' עם יהודה, ווען דער אייבערשטער וועט קריגן מיט יהודה, ולפקוד על יעקב, וואס טייטש דער קריג וואס דער אייבערשטער האט מיט ישראל, זאגט ער צו יהודה, ולפקוד על יעקב כדרכיו, כדי יהודה זאל זיך נישט וואונדערן, ווען דער אייבערשטער וועט געדענקען פאר יעקב אים צו שטראפן אזוי ווי זיינע שלעכטע וועגן, כמעלליו ישוב לו, אזוי ווי זיינע טוענגען זענען, וועט ער אומקערן צו אים א באצאלונג. בבטן עקב וזכר, ווען דערמאנט ער צוריק אז דיין זיידע יעקב האט נאך אין, בעצם ס'קומט זיך אים די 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 ירושה און די ברכות, ווייל נאך אין בויך פון ביי רבקה די וואכעדיגע פרשה וועגן דעם איז עס connection דא, אז אחיו איז ער נאך געווען דארטן האט ער נאך אנגעכאפט די פיס פון זיין ברודער, ובאונו שרה את האלקים, ובאונו שרה את האלקים, און מיט זיין כח האט ער באהערשט א מלאך, די שר פון עשיו, געדענקסט מען גייט אריבער די מעבר יבוק, דארטן נעמט ער, איז ער בייגעקומען די מלאך. ויסר אל מלאך, און ער האט דעמאלטס בייגעקומען, דאס איז די last play of words, ויסר אל איז ישראל, מלאך, ויחל, און האט אים בייגעקומען. בכו, דער מלאך האט געוויינט, ויתחנן לו, און געבעטן צו אים דארטן, ער זאל אים בענטשן, געדענקסט, ברכני, בענטש מיך, לא, איך לאז דיך נישט גיין, האט אים אנגעכאפט דארטן, גיי נישט. יא, בית אל ימצאני, דער אייבערשטער וועט ענק טרעפן אין בית אל, ושם ידבר עמנו, און דארט האט ער גערעדט מיט אונז, דארט אין די וואכעדיגע פרשה, ווי מען זעט אין בית אל, דארט רעדט דער אייבערשטער מיט אונז, און ער זאגט אונז ווייטער וואס גייט פאר. שוין. שלמה המלך דא אין די משלי, כי נר מצוה ותורה אור, ס'איז דא ליכטיגקייט וואס אונז ווייסן מיר פון א נר פון א candle, און ס'איז דא וואס איז אור פון דאס, but אונז האמיר א spiritual ליכטיגקייט, א מצוה איז אזוי ווי א לעכטל, און די תורה איז אזוי ווי light, continuous light, so ווען איינער וויל נישט זיין אין darkness, אז ער האט מצוות און ער האט תורה, האט ער אייביג, דארף ער נישט מורא האבן פון קיין פינסטערניש, אונז גיימיר יעצט אראפגיין, ס'גייט ווערן פינסטער אין א וויאזוי הייסט דאס א forest, א rain forest, וואס איז נישט אזויפיל fun צו זיין אין די פינסטער, עס איז אלעס גליטשיג און אלעס נאס, אבער ווען מען האט מצוה מיט תורה דארף מען נישט מורא האבן, כי נר מצוה ותורה אור, ודרך חיים תוכחות מוסר, און די דרך חיים איז טאמער איינער האט מוסר מיט זיך, ער האט ארום א גרינגע לעבן, לשמרך מאשת רעה, דיך אפצוהיטן פון א שלעכטע פרוי וואס מיינט עבודה זרה, מחלקת לשון נכריה, פון גלאטע רייד פון צונג פון די פרעמדע, די וואס רעדן איין צו שלעכטס. אל תחמוד יפיה בלבבך, זאלסט נישט גליסטן איר שיינקייט אין דיין הארץ, ואל תקחהו בעפעפיה, יא, געדענקסט מ'זאגט ביי המפיל, ושנימו, נישט ביי די ברכות פון, ושנימו מעפעפי, פון מיינע אויגן ברעמען, די blinks, די אלע די winks. זאלסטו נישט נעמען, נעם נישט פון איר דאס, כי בעד אשה זונה עד ככר לחם, געדענקסט אין די מרום געדארשן אז מען ווערט ארעם פון דעם, ואשת איש נפש יקרה תצוד, און א אשת איש קען פאנגען א טייערע זעהל און פירן צום גיהנום. לאמיר גיין ווייטער. משנה, כלל גדול אמרו בשבת, יעצט לערנט מען הלכות שבת, כל השוכח עיקר שבת ועושה מלאכות הרבה בשבת, מ'האט געמאכט אסאך מלאכות און אסאך שבתים אינו חייב אלא חטאת אחד, און ער כאפט זיך ערשט יעצט, דעמאלטס איז נאר מחויב איין חטאת, היודע עיקר שבת ועושה מלאכות הרבה, בשבת הרבה, חייב על כל שבת ושבת, היודע שהיא שבת ועושה מלאכות הרבה בשבת הרבה, חייב על כל אב מלאכה ומלאכה, העושה מלאכות הרבה, מעין מלאכה אחת, אינו חייב אלא חטאת אחת. יעצט גייט מען אויסרעכענען אלע ל"ט מלאכות, און יעדער קען אריינקומען אין די details און זען וואס יעדע זאך מיינט, אבער צו מ'זאל גיין שנעל, אבות מלאכות ארבעים חסר אחת איז 40 minus one, וואס קומט אויס צו 39. הזורע, זייט איין. והחורש, איי וואס אקערט. הקוצר, איינער וואס שניידט. המעמר, איינער וואס זעמלט, זאמלט איין. הדש, דער וואס דרעשט. הזורה, איז דער וואס ווינטשאוועלט. הבורר, איז דער וואס קלויבט. הטוחן, דער וואס מאלט. המרקד, און דער וואס זיפט. הלש, דער וואס קנעט. והאופה, דער וואס באקט. הגוזז את הצמר, דער שערט אפ וואל. המלבנו, ער מאכט אים ווייס. המנפצו, דער וואס קלאפט אים אויס. והצובעו, דער וואס פארבט אים. והטווה, איינער וואס וועבט, ער שפינט. והמסך, דער וואס ציט אין די פאדעם צו וועבן. יעדע detail פון דעם איז איינע פון די מלאכות. ועושה שני בטנירין, איינער ציט דורך צוויי פעדעמער און צוויי וועב רינגלעך, ועורק שני חוטין, און דער וואס וועבט צוויי פאדעמעס, והפוצע שני חוטים, דער וואס נעמט ארויס צוויי צוויי פאדעמעס, נעמט ארויס צוויי שתי פאדעם פון די שתי ערב, זאגט מען אזוי, איך וועל איין טאג מסביר זיין דאס צום ווייזן אין די pictures אין מאראקא, הקושר, דער וואס בינדט א קניפ, והמתיר, דער וואס בינדט אויף א קניפ, והתופר שתי תפירות, ער וואס נייט צוויי ניין, הקורע על מנת לתפור שתי תפירות, הצד צבי, דער וואס פאנגט א הערש, השוחטו, דער וואס שעכט אים, והמפשיטו, דער וואס שינדט אפ די האל, די פעל, די פעל, המולחו והמעבד את עורו, ער זאלצט און באארבעט זיין פעל, והמוחקו, דער וואס קראצט אפ פון אים די פעל, די האר, והמחתכו, דער וואס שניידט אים, הכותב שתי אותיות, שרייבט צוויי אותיות, והמוחק, און ער מעקט אויס על מנת לכתוב שתי אותיות, כדי ער זאל קענען שרייבן צוויי אותיות, הבונה, וואס ער בויט, והסותר, און ער צעווארפט עס. המכבה לעשט אויס די פייער והמבעיר און צינדט אן א פייער, המכה בפטיש, דאס איז שוין די מכה בפטיש, דער וואס געבט א קלאפ מיטן האמער, די לעצטע זאך מען ענדיגט א זאך געבט מען פששש, דאס איז שוין אויך א מלאכה. המוציא מרשות לרשות, איינער וואס טראגט ארויס פון רשות לרשות, הרי אלו, דאס זענען אלע וואס אבות מלאכות, פון דעם איז דא אסאך תולדות און תולדות, דאס איז ארבעים חסר אחת, דאס איז פערציג וואס פעלט minus איינס. משנה ג', ועוד כלל אחר אמרו, כל הכשר להצניע, יעדע זאך וואס מען ווערט צו באהאלטן אוועקצולייגן צו נוצן, ומצניע כמוהו, און מענטשן באהאלטן ווי אזוי ווי עס איז, והוציאו בשבת, מען וועט עס ארויסזאגן שבת, חייב עליו חטאת. וכל שאינו כשר להצניע ואינו מצניע כמוהו והוציאו בשבת, אינו חייב אלא בצניעה. משנה ד', המוציא תבן, איינער טראגט ארויס דיקע שטרוי, כמלוא פי פרה, ווי א מויל, ווי א פולע מויל פון א קי, עצי, שטרוי פון קטניות, כמלוא פי גמל, עמיר, עס איז זאנגען שטרוי, כמלוא פי טלה, עשבים גראז, כמלוא פי גדי, עלי שום, בלעטער פון קנאבל, ועלי בצלים בלעטער פון צוויבל, לחים, אויב זענען פייכט, כגרוגרת איז די שיעור אזוי ווי א טרוקענע פייג, יבשים זענען טרוקענע כמלוא פי גדי אזוי ווי מויל פון פיל פון א ציגעלע, דאס איז אלעס שיעורים וויפיל מען האלט מען איז עובר, ואין מצרפין זה עם זה, מפני שלא שוו בשיעוריהן, נישט יעדע שיעור איז די זעלבע ווי די אנדערע, המוציא אכלים, איינער טראגט ארויס עסנווארג כגרוגרת, אזוי גרויס ווי א טרוקענע פייג, חייב, ומצרפין זה עם זה, מען קען עס צוזאמרעכענען איינער מיט אנדערע מפני ששוו בשיעוריהן, ווייל זיי גלייכן זייער שיעור, חוץ מקליפיהם, מען רעכנט נישט אריין די שיעור פון די גרוגרות, וגרגיריהן און זייערע קערלעך, ועקוציהן און זייערע שטעקעלעך, וסיבן און זייערע דיקע קלייען, ומורסנן און זייערע דינע קלייען. רבי יהודה אומר, חוץ מקלפי עדשים, אויסנאם די שאלאכץ פון לינזן, שמתבשלות עמהן, ווייל זיי ווערן געקאכט צוזאמען מיט זיי. ווי אינטערעסאנט איז דאס, אונז זעמיר יעצט אין א rain forest און ס'מאכט זיך צו באלד די פארק, איינמאל מ'מאכט צו מוז מען בלייבן דא. נאר דאס איז נישט געפערליך, ווייל מ'בלייבט נאר איבער איבערנאכט. אבער imagine דו גייסט אריין אין א וואלד ערגעץ, דו גייסט אויף א וועג, און דו האסט נישט קיין service, דו האסט נישט קיין map, דו האסט נישט קיין calendar, און דו ווייסט נישט וועלכע טאג איז היינט, וואו בין איך דא, איך בין אויפן וועג, און איך בין stuck דא, איך האב גענוג עסן ווייל איך בין א rain forest, so האבן מיר פריער געזען פערמיס, פערסימעס, פערמיסע, פערסימעסן, פערסימע, פערסימעניסע, פרוכט, אונז האבן געזען mangoes, אונז האבן געזען נאך פרוכט וואס מען קען עסן דא, מען קען survive ן, but ס'קומט, ווען איז שבת? וויאזוי ווייס איך ווען איז שבת איז? און אויב איך ווייס נישט, דארף איך נישט האלטן קיין שבת? און אויב יא, ווען האלט איך שבת? פון דעם רעדט די גמרא. so, יפה בעתה מה ממש דא. אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט אזוי, היה מהלך בדרך, א מענטש גייט אויפן וועג, או במדבר, אדער ער איז אין א מדבר, ואינו יודע אימתי שבת, ער ווייסט נישט ווען איז שבת, ווען קומט אויס שבת, דעמאלטס איז דא אזוי, ס'דא וואס זאגן מונה ששה ימים, ער הייבט אן צו ציילן פון די יענע מינוט וואס ער כאפט זיך, הייבט אן צו ציילן היינט איז זונטאג, מארגן מאנטאג, ער נעמט א, ער קריצט ארויס אזוי, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, שבת, ס'קומט שבת, ומשמר יום אחד, און דעמאלטס האלט ער שבת. חייא בר אבא אומר משמר יום אחד, ער ווארט, יענע טאג קען ער נישט ווייל ער האט שוין געמאכט א מלאכה, so מארגן היינט איז פרייטאג, מארגן הייבט ער אן שבת, יום אחד, ומונה ששה און ער ציילט זעקס, און אזוי מאכט ער זיין calendar. במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקה דא? וואס קריגן זיי זיך ארום? so די מחלוקה איז, מר סבר כברייתו של עולם, איינער האלט אז דא רעדט מען אזוי ווי די בריאה, די בריאת העולם, וואס האט זיך אנגעהויבן זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, און האבן געווען שבת. און מר סבר כאדם הראשון, אז מען ציילט אזוי ווי אדם הראשון, אדם הראשון איז געבוירן געווארן פרייטאג, ער ווערט געבוירן, די נעקסטע טאג, די ערשטע טאג אין זיין לעבן איז שבת, און פון דארט גייט זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, און אום שבת. מיתיבי, היה מהלך בדרך, ואינו יודע אימתי שבת, משמר יום אחד לשישה. ומאי לאו מונה שישה ומשמר יום אחד, אפשר זאל מען ציילן קודם זעקס טעג און נאכדעם היטן איין טאג, לא, משמר יום אחד ומונה שישה. אי הכי אויב אזוי, משמר יום אחד לשישה ומשמר יום אחד ומונה שישה מיבעי ליה, ס'וואלט געדארפט שטיין, משמר יום אחד ומונה שישה מיבעי ליה, ועוד תניא היה מהלך בדרך או במדבר ואינו יודע אימתי שבת, ער ווייסט נישט ווען שבת איז, מונה שישה זאל ער האלטן, זאל ער ציילן זעקס, ומשמר יום אחד, און ער זאל היטן איין טאג. תיובתא דרב חייא בר רב. תיובתא. אמר רבא בר אמר רבא האט רבא געזאגט אזוי, בכל יום ויום עושה לו כדי פרנסתו, זאל ער אקערן זיין טון, ער קען טון אלע מלאכות גענוג אז ער זאל קענען עסן, פארוואס נאר כדי פרנסתו? ווייל ווייל איך ווייס נישט, ווייל ס'קען זיין אז אז א chance איז שבת, און אויף שבת מעג מען טון אלעס פיקוח נפש, but מער ווי פיקוח נפש קענסט נישט ארבעטן יעצט עקסטערע אוועקצולייגן, קענסט נאר עסן אויף וויפיל דו דארפסט האבן פאר היינט. ויהי יום, יענע טאג בר מההוא יומא, חוץ יענע טאג, זאל מען נישט גארנישט pick ן. פרעגט די גמרא וההוא יומא לימות, און יענע טאג זאל מען פייגערן, חס ושלום, יענע טאג זאל מען שטארבן, זאל מען גארנישט נעמען, נאר וואס דען, דעביד מאתמול שתי פרנסות, די פרייטאג פון זיין אייגענע פרייטאג זאל ער מאכן, קענען מעגן מעגן נעמען צוויי. ודילמא מאתמול שבת הוה, וואס טאמער אפשר די פרייטאג איז געווען עכט שבת, אלא, נאר וואס דען זאגט די גמרא כל יום ויום עושה לו פרנסתו, ער קען מאכן יעדן טאג קען ער נעמען און pick ן, קלויבן, עסן, פאר זיין פרנסה, אפילו האי יום אפילו יענע טאג, והאי יומא במאי מינכר ליה, אויב טוט ער דאס יעדן טאג, וויאזוי גייט ער דערקענען אז דאס איז שבת און אנדערש ווי אלע אנדערע זעקס טעג? בקידושא והבדלתא, מאכן קידוש און הבדלה, און אזוי האט מען טאקע געזען אין די Lower East Side, ווען אידן זענען געקומען, און זיי האבן טאקע נישט, נישט אלע האבן געקענט האלטן שבת ווייל די דזשאב האט געסטראשעט אז מען גייט, so ס'איז געווען אונזערע זיידעס און נאך אנדערע וואס האבן זיך מוסר נפש געווען און גענומען pink slips, יעדעס מאל מ'האט עס אוועק געלייגט, מ'זאגט באגראב מיך אין קבר מיט די pink slips, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען. אבער האט א ריזיגע חלק עולם האט נישט, מ'פלעגט גיין און דאווענען שחרית אין בית מדרש און האבן געלאפן שנעל און מ'האט געמאכט קידוש און געלאפן אין ארבעט אריין. so האבן ווידער האבן זיי געוואוסט ס'איז שבת, אויך האבן געמאכט קידוש און הבדלה, בקדושה והבדלתא, האבן געמאכט קידוש און הבדלה, אמר רבא, אם היה מכיר מקצת היום שיצא בו, עושה מלאכה כל היום כולו. טאמער טאמער ער איז ער געדענקט וויפיל ער געדענקט אביסל וויפיל טאג ער זייט זייט ער ארויסגעגאנגען פון זיין ישוב, ער ווייסט נישט וועלכע טאג אין די וואך ער איז ארויסגעגאנגען, נאר ער ווייסט אז היינט איז די דריטע אדער די פערטע טאג זייט ער איז ארויסגעגאנגען פון זיין שטאט. דעמאלטס עושה מלאכה כל יום כולו, יענעם טאג מעג מעג זי מאכן די גאנצע מלאכה, און אזוי ווייטער יעדע אכטן טאג, ווייל דאס ווייסט ער זיכער אז יענעם טאג איז עס נישט. פשיטא, מהו דתימא כיון דשבת לא נפיק, ווייל שבת איז דאך זיכער נישט ארויסגעגאנגען פון וועג אריין, ממילא שבת לא נפיק איז דאך ערב שבת אויך נישט ארויסגעגאנגען, והאי אי נמי, און אפילו מיר וועלן אננעמען אז ער איז אריינגעגאנגען אין וועג אריין בחמישי בשבתא נפיק אין א דאנערשטאג לישתרי ליה למיעבד מלאכה תרי יומי, זאל אבער מעגן ארבעטן צוויי טעג יעדע אכט טאג און יעדע ניין טאג וואס ער גייט אין וועג אריין, קא משמע לן הערן דמשכח שיירתא אמאל זימנין דמשכח שיירתא אמאל מאכט זיך אז א מענטש טרעפט זיך א חבורה מענטשן וואס לאזן זיך ארויס פרייטאג אין וועג אריין, און מיקרי ונפיק קען זיך האט זיך געמאכט א מענטש איז טאקע ארויס יא ארויס ערב שבת, מילא מעג דער מענטש נאר ארבעטן יעדן אכטן טאג פון די טאג ווען ער איז אריינגעגאנגען אין וועג אריין. לאמיר גיין ווייטער. יעצט וועט מען לערנען זוהר הקדוש, אזוי ווי רבי שמעון מיט די חבריא זענען מסתמא ארויסגעגאנגען ערגעץ אין א מערה ערגעץ און לערנען זוהר, תא חזי קום און זע, שטייט אין פסוק אשרי שומרי משפט, משפט מיינט צו זאגן, משפט מיינט עס justice, איינער וואס ווייסט מען גייט נישט רעכטס און גייט נישט לינקס, מען טוט וואס מען האט צו טון, מען גייט נאר רעכטס ווען מען דארף און לינקס ווען מען דארף, דאס איז משפט, דאס איז דאס איז וואויל איז פאר דער וואס איז היט אפ משפט, דנטרי בהימנותא דקודשא בריך הוא, ער היט אפ, ער גלייבט אין די אמונה אין דעם אייבערשטן, און ער טוט וואס דער אייבערשטער וויל. בגין דקודשא בריך הוא איהו משפט, דער אייבערשטער ווערט אנגערופן משפט, אזוי ווי מען זאגט, המלך המשפט, יא? ובעי ליה לבר נש לנטרא, און א מענטש דארף זיך אפהיטן, דלא יסטי לאורחא אחרא, ער זאל נישט גיין אראפ פון וועג, אזוי ווי יעצט מען איז געגאנגען אויף די וועג, דו גייסט א טראפ אראפ קען מען זיך אראפגליטשן און זיך קלאפן גוט, מען גייט ארויף קען מען ווערן פארבלאנדזשעט, וועגן דעם דארף מען גיין אויפן וועג, די אייבערשטער האט אויסגעטרעטן די וועג פאר אונז אין די תורה, און מען גייט אויף דעם וועג, און מען טוט וואס מען האט צו טון, און מען ווייסט וואס מען טוט ריכטיג, דעמאלטס איז, דאס טוט מען, דעמאלטס איז איז אורחא, איז עס משפט. אלא די האי נוטר משפט, מען זאל אפהיטן דאס וואס עס ווערט אנגערופן משפט, בגין דקודשא בריך הוא איהו משפט, ווייל דער אייבערשטער ווערט אנגערופן משפט, דכל אורחיה משפט, אזוי שטייט כל דרכיו משפט. זאגט דער הייליגער זוהר, עושה צדקה בכל עת, מען זאל דארף טון צדקה אין יעדן צייט. פרעגט זיך א מורא'דיגע קשיא פרעגט דער זוהר, וכי בכל עת יכול בר נש למיעבד צדקה, קען דען א מענטש מאכן צדקה א גאנצן צייט? א מענטש זאל א גאנצן צייט שטיין מיט א פושקע און געבן צדקה א גאנצן צייט? ער מעג דאך ארבעטן, ער מעג דאך עסן, ער מעג דאך שלאפן, ער האט דאך אזויפיל זאכן וואס ער האט צו טון. נאר וואס דען? אלא מאן דאשתדל באורחא דאורייתא, איינער גייט אויפן וועג פונעם תורה, ער טוט די ריכטיגע וועג, ועביד צדקה, און ער טוט צדקה, עם אינון דצריכי ליה מיט די וואס דארפן זיי, און צדקה מיינט נישט נאר געלט און און עסן און די זאכן, ס'מיינט אויך מיט חיזוק און מיט סיי וואס מ'קען געבן איינעם וואס האט, איך האב דאס, און יענער האט נישט דאס, איך געב עס אוועק פאר יענעם, דאס איז שוין א צדקה, כל מאן דעביד צדקה עם מסכנא, יעדער איינער וואס טוט צדקה מיט איינעם וואס מ'דארף האבן, יענער דארף עס האבן, יענער איז א עני אין די זאך, אזגא ההיא צדקה לעילא ותתא, גייט ארויף די צדקות, נישט נאר אין די פושקע, נישט נאר אין יענעמ'ס account, און נישט נאר יענעמ'ס גראסערי, נאר ס'גייט ארויף און ער create אן account אויבן אין הימל אויך. ס'טייטש ער באשאפט סאך מער וויפיל ער באשאפט אויף די וועלט. תא חזי, געב א קוק, מאן דאשתדל בצדקה, דער וואס טוט זיך מיט צדקה, ההיא צדקה דעביד, די צדקה וואס ער האט געמאכט, סליק לעילא, גייט ארויף אויבן. ומטי לעילא, לההוא אתרא דיעקב, קומט אן צו די פלאץ פון יעקב, דאיהו רתיכא עילאה, וואס די אבות ווערט אנגערופן מרכבה, און ואמשך ברכאן לההוא אתר, און ס'ווערט, ס'ווערט. ער ממשיך פון דארטן פון יענע פלאץ, מביע דכל מביעין, אזוי ווי מ'האט יעצט געזען דא די וואסער פון אויבן גייט אראפ אונטן און ס'באוואסערט אלעס אז איבעראל קען קען קומען ביימער און וואקסן פרוכט ביימער און אלע זאכן, פון די אויבן גייט גיסט עס אראפ און ס'איז און ס'איז דא waterfalls פון אלע זייטן, אזוי גיסט עס אראפ, מההיא צדקה אמשיך וארבע ברכאן לכל אינון תתאי, פון די צדקה וואס ער זייט ארויף און ער מאכט זיין צדקה און ס'גייט ארויף אויבן, דאס גייט אראפ און ס'באוואסערט so to speak אז אלע ברכות קענען אנקומען איבעראל. אונטן, און לכל רתיכין ולכל חילם, און פון די צדקה איז מען ממשיך אלע ברכות פון די וועלט, די וועלט בריאה יצירה עשיה, ווייל ס'איז דא פיר וועלטן, ס'איז דא אצילות בריאה יצירה עשיה, אבי"ע, so די צוויי די דריי בריאה יצירה עשיה איז דא אייז, דארטן איז דא אלעס אויבן איז שוין beyond time beyond זמן, יא, וכולי אז ברכם. און פון די בינה, פון יענע פלאץ וואס הייסט בינה, רחובות הנהר נחלי אמונה, מים עמוקים מדלי משתה ובינה, תוצאותיו, חמשים שערי בינה, בינה בינה, אמינים אמינים, אמינים אמינים, נוצר הוויה, כאילו אז ברכן, יעדער איינער ווערט געבענטשט וועט יוספן די הויערן כדקויות, און לייגט צו ליכטיגקייט און אורות, אזוי ווי עס דארף צו זיין. בגין דכולהו אקרי אית, ווייל אלע ווערן אנגערופן אית אין די דריי וועלטן פון בריאה יצירה עשיה, אלע ווערן אנגערופן דארטן אית, און ודאי דכתיב עושה צדקה בכל עת, וואס הייסט ער מאכט צדקה אין אלע צייטן, אין די אלע פלעצער וואס איז דא אית, איז איבעראל ברענגט ער אריין די ברכות, עס גיסט זיך פון אלע די וועלטן, תא חזי גיב א קוק און זע, בזמנא הוו ישראל בארעא קדישא, ווען די אידן זענען געווען אין ארץ ישראל, אינון הוו משכי ברכאן מלעילא לתתא, און ווען אזוי ווי האבן שוין געלערנט אז ווען אידן זענען אין ארץ ישראל איז נישט דא קיין איינער אנדערש וואס איז געוועלטיגט אויף זיי, עס איז נישט דא קיין שר, עס איז נאר דער אייבערשטער אליינס, ממילא אלע ברכות זענען דירעקט, און עס איז פון אויבן אראפ אונטן. וכד נפקי ישראל מארעא קדישא, אבער ווען די אידן גייען ארויס פון ארץ ישראל, עלו תחות רשי אחרא, דעמאלטס וואס געשענט איז אז זיי מוזן אריינגיין אין אנדערע רשות, אנדערע different domain, אזא אונטער א שר, אונטער א אנדערע government, און וכו' זמנים מעלמא, און ס'ווערט א הפסק פון די ברכות, זיי מוזן צוקומען צו אנדערע זכותים צו קענען באקומען די ברכות. תא חזי געב א קוק, יעצט קומט מען אריין די פרשה. יעקב הוה תחות רשי קדישא, יעקב איז געווען אונטער די הייליגן רשות, ווען ער געווען אין ארץ ישראל, כיוון דנפק אבער מארעא, אזוי ווי זאל אנגיין פון ארץ ישראל האט ער שוין געהאט וואלט איך מורא געהאט אז ער זאל האבן א הפסק ער זאל שוין נישט האבן די ברכות, אהל ברשי אחרא האט זיך אריין אין אנדערע רשות, ועד לאהל תחות רשי אחרא, און וויבאלד ער איז נאכנישט ארויסגעגאנגען פון די אונטער די אנדערע רשות, איז גלייך ריי קודשא בריך הוא דא ביי די מעשה ווען ער גייט ארויס, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, און וואס געשעהן דא, איז זיך איז זיך מתגלה געווען דער אייבערשטער בחלומו אין א חלום, וחמא כל מה דחמא, און ער האט געזעהן וואס ער האט געזעהן דארטן. ואז לאימי מלאכים קדישין, אזוי ווי צו האבן געזעהן והנה מלאך אלקים עולים ויורדים, ס'איז אראפגעקומען מלאכים אים צו באגלייטן, ער זאל האבן מלאכים א גאנצע צייט, עד דיוסף על בירא ווילאנג איז אנגעקומען דארטן צו די באר. ביי די באר קומען אונז אן און זעהן די מעשה ווי זיי קומט אן און זעהט א גרויסן שטיין דארטן, און מיט איין פינגער, ווי צום געלערנט אין חדר, מיט איין פיצי פינגער האט ער עס אראפגעראלט. וויאזוי? ער איז געווען א magician? He worked out? How did he do it? זאגט די זוהר הקדוש, כיוון דיוסף על בירא, אזוי ווי ער איז אנגעקומען דארטן צו די וואסער, וואס איז געשען איז, סליקו מיא לגביה, די וואסער איז ארויפגעקומען, ווען וואסער קומט ארויף, די שטיין ווערט loose, איז עס גרינגער אראפצונעמען, so אז די וואסער איז ארויפגעקומען פאר אים, האט ער האט ער געהאט די ability אראפצונעמען דעם שטיין. וכן, נישט נאר, און אזוי האט ער געטראפן אויכעט, דורך דעם האט ער געטראפן זיין ווייב רחל, ביי די באר, דארטן איז געווען די פלאץ ווי אלע אבות האבן געטראפן, די זעלבע זאך ביי משה, וכן הוה משה, דמתמן אזדמנת ליה איתתיה, דארטן האט ער געטראפן זיין ווייב. רזא דמילא, די secret פון די זאך איז אזוי, בירא לא סלקא, די וואסער קומט נישט ארויף, די ברונעם קומט נישט ארויף, אלא כד חמא קשרא דיליה, נאר ווען ער זעט די connection, די אתחברא בהדיה וואס ער connect קודשא בריך הוא ושכינתיה, ווען איינער זעט, ווען די באר זעט די שכינה, זעט די connection צווישן די מענטש מיטן אייבערשטער, דעמאלטס קומט די וואסער ארויף, און דעמאלטס קען מען אלעס זוכה זיין. אה, just enjoy פאר א רגע די silence. Nature. Beautiful. יעצט די הייליגע רמב ם גייט יעצט לערנען ווייטער הלכות תלמוד תורה, אונז ווייסט מען אז תלמוד תורה דארף זיין, ווי דארף מען לערנען, מיט וועם דארף מען לערנען, מען האט געלערנט נעכטן, מיט די קינדער, ביז ווען, ווי דארף מען לערנען, בלכתך בדרך, מען גייט אויף hike, אונז לערנען מיר תורה, אונז זעמיר נישט געגאנגען קיין צו קיין הונדערט יארד אן לערנען תורה, so היינט גייט מען יעצט לערנען הלכה הלכות תלמוד תורה, ווייטער פרק א', עד אימתי חייב ללמוד תורה? איז דא א פלאץ א צייט ווען מען retired און מען דארף שוין נישט לערנען? No. עד אימתי חייב ללמוד תורה זאגט די הייליגע רמב ם עד יום מותו, ביזן טאג וואס מען שטארבט, שנאמר, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך די גאנצע אלע טעג פון דיין לעבן, וכל זמן שלא יעסוק בלימוד הוא שוכח, אז ער וועט אויפהערן צו לערנען וועט ער אנהויבן צו פארגעסן, so keep on לערנען און לערנען אזוי וועסטו עס געדענקן. סעיף ב', וחייב לשלש את זמן לימודתו, ער זאל צעטיילן אויף דריי זיין זמן הלימוד, שליש בתורה שבכתב, א דריטל זאל מען לערנען תורה נביאים פסוקים, שליש בתורה שבעל פה, און א דריטל זאל מען לערנען משנה גמרא הלכות, ושליש יבין וישכיל אחרית דבר מראשיתו, און מען זאל לערנען און זאל פארשטיין די פשט און זאל מפלפל זיין ויוצא דבר מדבר וידמה דבר לדבר ויבין במידה שהתורה נדרשת בהן, דרבי ישמעאל אומר בשלוש עשרה מידות הגמרא נדרשת נדרשת בהן מקל וחומר. מגזירה שוה, די אלע זאכן דארף מען זיך אויסלערנען, איז וויאזוי צו לערנען תורה, עד שידע היאך עיקר המידות, ער זאל וויסן דעמאלט וויאזוי די עיקר איז די מידות פון דער רבי שמואל אומר, והיאך יוצא האסור והמותר, וכיוצא בהם, מדברים שלמד מפי השמועה, ואינו זה הנקרא גמרא. כיצד? היה בעל אומנות והיה עוסק במלאכתו, טאמער איינער ארבעט, ער איז א ארבעטארער, און ער איז עוסק אין זיין מלאכה, שלש שעות ביום, דריי שעה א טאג ארבעט ער, אמאליגע צייטן מען ארבעט 3 שעה, okay boss, היים, וואס איז? איך ארבעט 3 שעה, וואס הייסט דו ארבעסט 9 to 5? 9 to 5, 3 שעה, 9 און 2 און 5, that's it, וואס איז מיט די איבעריגע צייט? איך זיץ און איך לערן, דאס איז 9 שעה וואס מען זיצט און מען לערנט, שלש שעות ביום בתורה, sorry, ער ארבעט 3 שעה ביום ובתורה, און מען לערנט תורה תשע, 9 שעה. עושין התשע קורין קורא בשלש מהם בתורה שבכתב, 3 שעה זאל מען זיצן און לערנען תורה שבכתב, ובשלש און 3 שעה זאל מען לערנען בתורה שבעל פה, ובשלש אחרות, און די 3 אנדערע שעה, מתבונן בדעתו להבין דבר מתוך דבר, ודברי קבלה בכלל תורה שבכתב, הן ופירושן בכלל תורה שבעל פה. וענינים הנקראים פרדס, פרדס פשט, רמז, דרוש סוד, מכלל גמרא הן, במה דברים אמורים בתחילת לימוד של אדם. אבל כשיגדל בחכמה, ער ווערן שוין מער אין חכמה, ולא יהיה צורך לא ללמוד תורה שבכתב, לא לעשות תלמוד תורה שבעל פה, יקרא בעתים מזומנים, זאל מען קובע זמן עתים תורה שבכתב, ודברי השמיעה כדי שלא ישכח דבר מדברי דין התורה, ויפנה כל יום לגמרא בלבד, לפי רוחב שיש בלבו וישב דעתו. Basically, דער רמב"ם זאגט אונז יעצט די secret פון חק, אז מען זאל יעדן טאג לערנען אביסל פון אלע זאכן, כדי עס זאל קענען בלייבן ביי זיך. משנה ד', אשה שלמדה תורה, א פרוי וואס לערנט תורה יש לה שכר, באקומט זי שכר. אבל אינו כשכר האיש, ס'איז נישט די זעלבע ווי שכר האיש, מפני שלא נצטווית, ווייל זי איז נישט געווארן באפוילן. אונז ווייסט מען אלעס, אז א דבר, א מצוה, וויאזוי? כל העושה דבר שאינו מצווה עליו לעשות, אין שכרו כשכר המצווה, שעשה אלא פחות ממנו, באקומט נישט די זעלבע שכר ווי דער וואס איז געווארן מצווה ועושה, איינער וואס איז נישט מצווה ועושה, באקומט נישט די זעלבע שכר, אוודאי באקומט שכר פאר לערנען תורה, אפילו לערנען תורה איז דא א ענין פון דעם, אבער באקומט נישט די שכר וואס א מאן האט צו ווען מען הייסט אים לערנען תורה און ער לערנט תורה, ואף פי שיש לו שכר, ציוו חכמים די חכמים באפוילן, שלא ילמד אדם את בתו תורה, מפני שרוב האנשים אין דעת מכוונת להתלמד, אלא המציאות דברי תורה לדברי הוי' לפי עניות דעתם, ס'גייט לויט זייער דעת און במילא און מ'וויל און מ'דארף זיין מ'דארף זיין focused אויף אויף וויאזוי די תורה לערנט עס און צו קענען בלייבן focused מיט דעם. אמרו חכמים, האבן די חכמים געזאגט כל המלמד את בתו תורה כאילו לימדה תפלות. במה דברים אמורים, דאס איז נאר בתורה שבעל פה, אבל תורה שבכתב לא ילמד אותה לכתחילה. ואם לימדה, אויב מ'האט געלערנט איר אינו כמלמדה תפלות, עס איז אזוי ווי מ'לערנט מיט די פרויען געשיכטע, מ'לערנט די תורה. איך געדענק אמאל האב איך געזען אין ארץ ישראל, איז געווען דארטן מיידלעך וואס לערנען גמרא אין מדרשה, אנשטאט בית מדרש אין מדרשה, לשון דאס. So, פארשטייט זיך אז מ'באקומט נישט די זעלבע שכר, אבער איינער וואס לערנט איז האט אויך א certain שכר פון לערנען תורה. און מוסר קומט יעצט דער רוקח אונז צו זאגן וויאזוי מען זאל לעבן א לעבן מיט הכנעה, מיט ענווה, און מיט א אונטערטעניגקייט און א וועג אז מען זאל נישט פילן ווי גרויסע באבאס, מען זאל קענען enjoy ען די בריאה פון דעם אייבערשטן מיט הכנעה, עס קומט זיך ענק נישט, אבער דער אייבערשטער געבט אונז עס, ממילא ווייל ער געבט אונז עס זיך, דארף מען טון אלעס מיט א רואיגקייט און מיט א, וויאזוי ער זאגט עס דא, יהיו דבריו מועטים, רעד נישט צופיל. נוץ דיין מעסט אויס זיינע ווערטער, בקול נמוך, שריי נישט אויף א פרעכע וועג, אוודאי אויסשרייען צום אייבערשטן יא, אבער שרייען סתם ווען מען רעדט זאל זיין זיין קול נמוך, און מעט שחוק, מען זאל נישט מאכן אפשפעטן חס ושלום, און מעט שבועת השם, מען נישט שווערן אין אייבערשטנ'ס נאמען אפילו על האמת, אפילו אמת'דיגע זאכן טאר מען נישט שווערן, ולא יעבור על לשונו כזב, זאל נישט ארויסזאגן קיין ליגן פון זיין מויל, ולא ישב בסוד משחקים, מען זאל נישט זיצן מיט די אלע וואס שפעטן אפ. כאמור בירמי' דאס שטייט אין ירמי' לא ישבתי בסוד משחקים ואעלה איך מיך מיטפרייען מפני ידך, ווייל דיין האנט וואס דו געבסט מיך נבואה. בדד ישבתי, איך גיי נישט זיצן אליינס, כי זעם מלאתני, דעמאלטס האט ער גערעדט וועגן די נבואה אז די בית המקדש זאל חרוב ווערן, ממילא האט ער נישט געוואלט מען זאל אפשפעטן אפלאכן, האט ער געזאגט איך זאל זיצן אליינס. וכשקורא בתורה בנביאים ובכתובים ובתלמוד, ווען מען לערנט תורה, נביאים וכתובים, מען קוקט אריין זעט מען וואס גייט פאר דארטן, ורואה און מען זעט הגמול, וואס דער אייבערשטער באצאלט אויף אלע שכר ועונש, און די חס ושלום די עונש, ויודע כי עצמו מעשיו, און ער ווייסט פון זיך אליינס, יכנע וועט ער זיך מכניע זיין וישפיל את עצמו, און און וועט זיך אראפנידערן, וירך לבבו, און זיין ווייך מאכן זיין הארץ, וירא מעונש, און וועט מורא האבן פון א עונש הדבר, וישוב און א תשובה טון, כמו יאשיהו אשר קרס בגדיו, וואס האט צעריסן זיינע קליידער, והשיב לו הקדוש ברוך הוא, און דער אייבערשטער האט אים צוריק געענטפערט, יען רך לבבך ותכנע בפני השם. הכנעה, מכניע צו זיין, היא ענווה, דאס איז ענווה, מושל במעשיו ובריחו כשמבזין אותו, ער קאנטראלט זיינע מעשים ווען מען פארשעמט אים, ער קאנטראלט זיך, ער ווערט נישט ווילד, וואס האסטו געזאגט ביי מיר? וואס האסטו געזאגט? רואיג דיך, ס'איז אלעס רואיג, היכולת בגדולי נקמה, ער קען נקמה נעמען, ער האט די muscles, ער האט די כח, אבער it takes a deep breath, עם ענווה ושפלות שותק וסובל, וויבאלד ער קען קאנטראלן זיך און ער האלט נישט אז אים קומט זיך יעצט עפעס מער במילא גייט ער יענעם באמקלען די ביינער, ואם יקרא מקרה פגעים בו, חס ושלום אויב עס געשענט עפעס א שרעקליכע זאך פאר אים, אויב בממונו אדער מיט זיין געלט, אויב בבניו אדער מיט זיינע קינדער, אויב בקרוביו אדער מיט זיינע נאנטע, יצדיק הדין איז ער מצדיק די דין, יסגור פיו מלדבר וליבו מלהרהר, ער פארמאכט זיין מויל, ער רעדט נישט קעגן דעם, ער רעדט נישט קעגן דעם אייבערשטן חלילה וחס, אין זיין הארץ איז ער נישט מהרהר חס ושלום, כמו אזוי ווי עס שטייט וידום אהרן, ווען ער פארלוירן נדב ואביהוא, אהרן איז געווען שטיל. ואם ישבחוהו בני אדם, און אויב מענטשן גייען אים באלויבן, יא דו ביסט מורא'דיג, דו ביסט יאמר אל תשבחוני, כי פשעי, מיינע זינד, אני אדע, קען איך. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן!